Sampè' bâdâ sèttong kèyaè è Bhângkalan nèka, toman adhâbu, "Mon terro andi'â moso, abângon masjid." Sanèka bânnya' mosona mon abângon masjid nèka. Artèna, rajâ musibah, hadirin. Ma' bisa rajâ musibah, ya jhâ' sowarghâ, Ka'. Bâlessanna sowarghâ. Mangkana malarat. Ca'èpon Ustad Das'ad Latif kassa'. Sè ghâmpang nèka mon hadiana karo kèng kipas angin rowa. Ghâmpang mon hadiana sowarghâ, ya malarat. Mangkana jhâ' ghetton. Ketika bâdâ rapat di masjid nèka, pas akar-katokar nèka biyasa. Bân insyaallah sè atokar jâ maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Jhâ' niyatta padâ bhâghus. Èngghi, kan? Ca'na kettonga, jhâ' pang-pang rè pabunter. Pakothak bhâi, padâ niyatta padâ bhâghus kassa', Ka'. Cuman jhâ' la orèng bânnya', ya biyasa bhidhâ pendapat. Padâ makè è Bhângkalan. Ruwet urusan masjid nèka, tapè bâlessanna sowarghâ, hadirin. Èngghi, ghulâ nèka, Bu, bân arè sanè, ghulâ nèka berangkat ghellâ' kol pagi, Bu, pokol 7.30. Langsung ka daerah Galis, tèmorra Galis Bhângkalan. Bâdâ dhuhurra, ngallè ka Rampènang. Bâdâ asarra, ngallè ka Bhirâ. Bâdâ maghribba, kanto. Marè dâri kanto ghulâ ghi' ngallèya ka Paragâ'ân marèna, Bu. Paragâ'ân. Pas bâdâ sè atanya, "Paragâ'ân lao' dâjâ?" Paragâ'ân attas, Paragâ'ân bâbâ, dhâddhi. Marè dâri Paragâ'ân pas ghi' ka Parènduwân ghulâ, Bu. Boneka polè. Ta' ollè è roma nèka bâdâ boneka, ghi. Ollè bâdâ boneka nèka sè penting è roma nèka bâdâ na'-kana' kènè' binè'. Maèna sè ana' ngampèyan sè binè' nèka ollè. Mè' ollè, litarbiyah. Polana mon binè' nèka ghu'-lagghu' bhâkal ngemban ana', dhâddhi latihan molaè ghi' kènè' la dâ' iyâ. Ya kan latihan, bukan sampèyan dâ' iyâ mon nyonyo. Jhâ' tor kadhâng mola tok-kantok sèng malem ro lopot, èlongnga sè èsosoè dâ' iyâ. Adâ' èlongnga pèrcad dinganang. Polana ambu sè nangès èsabâ', mè' nangès mon èlongnga sompet. Mon roma bâdâ patèng ta' èmaso'è malaèkat. Pas ngoca' rèng bhâjâng, "Mon dâ' iyâ kana' mayu ngobu patè', malaèkat maot lè ta' entar èko." Sè ta' maso' malaèkat rohmah. Mon ka malaèkat maot, apana polè orèng, patè' èngghi èpatè'è sakalè bi' malaèkat. Dhâddhi, polana koca' bâdâ patè', patè' èmaso'è malaèkat. Mangkè patè' èngghi èpatè'è bi' malaèkat, apana polè karo sè andi' patè' sè nèka. Dhâddhi, mon malaèkat maot, adâ' paccowan, Ka', adâ' ta' bisa ta' nèngaposè mon malaèkat ètto nèka. Adâ' lo' bisa. Wala surun, ghâmbhâr, ta' ollè roma nèka bâdâ ghâmbhâr. Makana dâri golongan-golongan Wahabi ta' ollè roma nèka bâdâ ghâmbhârrâ kèyaè, bâdâ ghâmbhârrâ sampèyan, ta' ollè bâdâ tu-foto. Ca'èpon ulama ahli sunnah wal jamaah, ghâmbhâr sè ta' ollè nèka surun lahu dhillun, ghâmbhâr sè bâdâ jâng-bâjânganna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè dhâggi' bhâkal molang, ajunan Kiai Haji Abdul Karim, sè insyaallah è kasempatan samangkèn beliau bâdâ è parjhâlânan. Ajunan sè molja Kiai Haji Ismail. Ajunan sè molja Kiai Haji Khatibul Umam. Ajunan sè molja Kiai Doi selaku takmir masjid. Tor jhughân panitia penyelenggara, ajunan Kiai Rosyidi, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè laèn. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong karna terbatassa pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus ajunan Bapak Mukri selaku pemangku Dhisa Bajang dan seluruh jajaran dhisa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel, secara khusus apel Bruko. Napa? Dusun napa kanto? Bruko, ngghi. Bân sadhâjâ jamaah Masjid Nurul Huda sè hadir, muslimin dan ibu-ibu muslimat. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir èmolja'aghi sareng Allah. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at. È dua acara sekaligus, sè partama èngghi ka'dinto salameddhân masjid, sè nomer dua salameddhân bhuju'. Samoghâ'â kalabân dua salameddhân mangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan èpanoro'a salamet sareng Allah. Salamet è dhunnya, langkong-langkong èpasalamet è akhèrat. Amin. Tekka hajhât, lanjhâng omor, bân samoghâ'â sadhâjâ sè hadir ghi' èpadâpa'a ziarah dâ' ka Mekkah Madinah. Dhâddhi, bânnè coma asolat è masjid ka'dinto, mandhâr ghi' bisa'a asolat è Masjidil Haram. Amin. Mandhâr bisa'a asolat è Masjidin Nabawi. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam, kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â sadhâjâ sè hadir ka'dinto maso'a dâ' ka kalompo' bân ka golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Para hadirin dan hadirat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, salameddhân masjid ka'dinto, hadirin, ta' è bârâ', ta' è tèmor, nèka sè èmaksod bânnè masjiddhâ aslina, tapè jamaah masjiddhâ sè ènyo'onnaghi salamet. Dhâddhi, salameddhân masjid bân salameddhân bhuju' nèka bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, bânnè bhuju' sè ènyo'onnaghi salamet, tapè jamaah masjid bân na' potona bhuju' nè sè ènyo'onnaghi salamet. Karna makè sampèyan ta' kèra bâdâ kabhâr, pas mèreng kabhâr, bâdâ carètana masjid maso' naraka. Adâ' kan, ghi? Mè' èsalameddhi. Bânnè masjiddhâ sè ènyo'onnaghi salamet, tapè jamaah masjiddhâ sè ènyo'onnaghi. Artèna acara mangkèn ka'dinto sukses, ka'dinto ta' èokor dâri acara salameddhân nèka, hadirin. Sukses acarana ghi, ta' ojhân, iyâ jhâ' lakar nèmor. Sukses acarana sè hadir bânnya', bânnè, hadirin. Acara malem mangkèn nèka sukses ta' sukses ta' èpangghi dâri malem mangkèn, tapè èpangghi dâri buwâna acara nèka samarèna. Artèna, mon marèna acara nèka sè abhârjemâ'â ka masjid sajân rammè, acara nèka sukses. Kèng mon sè abhârjemâ'â ka masjid ghun-pagghun, yâ acara nèka bânnè padâ faidana, yâ dusana èsapora. Coma tadâ' buwâna. Bâ, mon masalah èsaporana dusa, sampèyan mangkèn èsapora kabbhi dusana, Bu. Sè pentèng dusana bânnè dusa ka manossa, kor dusa ka Allah. Sampèyan kalabân lèngghi ka pangajiyân mangkèn nè ajunan, nèka faidana nyapora dusa. Yukaffiru 'anil mu'min alfai alfin majalisin min majalisis su'. Dusana ajunan sè èkalako 2 juta tempat, sè pentèng dusa nèka bânnè ka manossa, dusa nèka ka Allah. Ghemmet kalabân entar ka pangajiyân sakalèyan. Amin. Kèng mon dusa ka tatangghâ, Ka', lo' bisa naghin mènta sapora, Ka'. Apana polè toman ngala' ding orèng, naghin pabâli. Mon ta' èpabâli, makè sampè' kèyamat korang 2 arè ta' èsapora èngghi. Tè-ngatè mon urusan mending ommat Muhammad nèka. Napa-napa polè urusan bânnya', hadirin. Makè sèttong mon sapè. Makè bânnya' mon tellor. Dhâddhi tè-ngatè. Dusa ka Allah kalabân lèngghi nèka èsapora kaulâ bân ajunan. Dhâddhi mon abahas faidana acara malem mangkèn, ya faidana rajâ malem mangkèn dusa kaulâ bân ajunan ka'dinto èsapora. Cuman mon marèna acara nèka sè ka masjid katello, ghu' malem pagghun katello, berarti acara nèka tadâ' buwâna sè nèka. Karna mangkèn nèka sè ènyo'onnaghi salamet ka'dinto, hadirin, bânnè masjiddhâ. Tapè jamaah masjid nèka ènyo'onnaghi ka Allah mandhâr salametta. Carana salamet, mandhâr jamaah masjid nèka ta' apèsa'a dâri masjid. Bânnè karo amin entar, Bu. Mon karo ngala' aminan mon ta' entar. Maksoddhâ amin mandhâr bisa'a entar ka, sampè' bi' Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjid." Tadâ' solat panèka maujud è kaandi' tatangghâna masjid, kecuali asolat ka masjid. Artèna, ta' samporna bhâjângnga orèng sè semma' kalabân masjid, mon ta' abhâjâng ka masjid. Okoran semma' jhâu nèka manabi lambâ', ka'dinto mèreng adzan dâri masjid. Lambâ' adâ' emmik, Ka'. Mangkèn bâdâ emmik, makè 5 kilo dâpa'. Tapè, makè 5 kilo dâpa', jhâ' mangkèn bâdâ sepèda, lambâ' adâ' sepèda. Dhâddhi makè la jhâu mangkèn, pas padâ semma' kèya. Anapa? Bâdâ sepèda mangkèn. Èngghi, kan? Bâdâ sepèda. Bisa asepèdaan ka masjid. Kaulâ bân ajunan. Lambâ' adâ' sepèda, dârâ'. Kèng sè adzan lambâ' ta' ngangghuy emmik. Dhâddhi, ongghâ ka menara nèka, mangkana menara èparènjhâng lambâ' nèka tempat adzan. Dhâddhi, adzan è attas. Kèng sepèda tadâ'. Dhâddhi makè la neng 300 meter lambâ' nèka jhâu ka orèng ajhâlân nèka. Mangkèn, Ka', makè 2 kilo mon asepèdaan semma'. Èngghi, kan? Tapè biyasana jhân andi' sepèda nèka ka masjid biyasana, Ka'. Mon è bârâ' nèka. Mon è bârâ'. Entar ka masjid nèka jhân andi' sepèda biyasana jhân ènthèng. Nèka mon è Bhângkalan, Ka'. Lebbi mangkèn pas la ngangghuy emmik, ngangghuy speaker, pas sepèda andi'. Masjid khotbah sè nomer 2, è roma nèka posang ka bârâ' ka tèmor, bânnè nyarè tasbih, nyarè korèk. Apa, Bu? Aroko' aè, ko'. Nyarè korèk. Jhâ' terrossaghi, engko' èpènthong dâri bâbâ dhâggi'. Anapa sanèka? Zaman sajân maju, mangkèn nèka ampon bâdâ speaker. Dhâddhi èkèdhing. Ta' mangkada, Ka'? Yâ, apa, Cong, jhâ' ghi' khotbah pertama, yâ. Ta' sambi mangkat. Abit jhâ' ampon bâdâ bahasa Indonesiana khotbahna dhâggi'. Nang, tenang. Khotbah nomer 2. Wah, sibuk rè sarèyan. Napa sè èsarè? Roko' bân korèk. Anapa? Dâpa' ka masjid ngepres. Sepèda èsabâ' maso' ka dâlem. Allahu Akbar, langsung abhâjâng. Nèka è Bhângkalan. Mon è kanto ghulâ ta' ngoca'a tako' sara'an ka èngghi. Dhâddhi, kalabân salameddhân masjid, mandhâr sajân semangat. Amin. Masjid nèka ta' padâ, Ka', bân tempat laèn. Apa-napa sebab? Sè partama, masjid ka'dinto khairul biqa. È bhumè nèka tempat sè palèng molja nèka tadâ' kecuali masjid. Masjid ka'dinto, hadirin, Baitullah. Napa Baitullah? Dâlemma ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksodda bânnè Allah parlo tempat, bânnè. Ketika kennengngan ka'dinto ampon dhâddhi masjid, Ka', maka sè pertama, tempat ka'dinto lepas kepemilikan dhâri pasèra saos, nèka langsung kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi adâ' andi' nèka, adâ' andi'. Mangkana mon di masjid nèka ta' ollè obâ laèn, ta' ollè. Masjid pas èobâ'â mosolla, ta' ollè, Ka'. Mosolla èobâ masjid, saè. Masjid, ta' ollè, hadirin. Napa-napa polè kèng pas masjid èobâ mosolla, sapora. Tempat cor-ancorra nèka lho, cor-ancorra tembok masjid nèka lho. Nèka ca'èpon ulama, dâ' remma hokomma ompama èsabâ' ka tempat laèn. Ulama fikih ka'dinto bermacam-macam pendapatnya. Bâdâ sè adhâbuwâghi ta' ollè, hadirin. Mon dhing masjid ta' ollè sabâ' ka laèn. Bâdâ sè adhâbuwâghi ollè cor-ancorra masjid, tembok masjid, masjid kona èpaancor, ghentèngnga. Sok-osokka sasakana ollè èpakalowar, sè penting dhâddhi obâng, èjhuwâl maksodda. Obângnga dhâggi' èpabâli dâ' ka masjid polè. Urusan berrâ' mon masjid nèka. Urusan berrâ' bânnè urusan ghâmpang. Karena lakar masjid nèka ta' padâ bân tempat laèn. Sè pertama, masjid nèka kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sudah menjadi masjid, pindah kepemilikan, aobâ ghâdhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sampèyan sè nolongè ka masjid nèka berarti kèng atèna sampèyan bhâghus ongghu, Ka'. Mon sampèyan romana èpaghântheng, jhâ' la romana dhibi'. Mon masjid bisa nyombhâng sampè' ghântheng nga' nèka, obângnga sampèyan sè alako sampèyan ta' èbâjâr, berarti atèna sampèyan bersè ongghu. Apa napa? Napa ontongnga sampèyan entar ka masjid? Bânnè ontong, rogi sampèyan. Lowang pèssè, lowang tenaga, lowang bâkto. Tapè sè bâdâ è atèna sampèyan bânnè urusan dhunnya tapè akhèrat, sehingga sampèyan sè nolongè ka masjid nèka budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid dâ' ka sowarghâna Allah. Èyambâ' budiyân neng Shiratal Mustaqim, sè laèn adhârâ', sè laèn berka', sè laèn sokona sèbâ', masjid nèka dhâddhi kendaraanna orèng sè nolongè. Amin. Dhâddhi sampèyan kabbhi budiyân bhâkal nompa' ka masjid, kor ghi' odi'na long-nolongè ka masjid. Nolongè napa? Napa saos, tergantung kemampuan. Nolongè obâng, èyatorè. Ta' andi' obâng, aberri' bherrâs, padâ. Pèssè ta' andi', bherrâs tadâ', nolongè alako. Nolongè manglo. Oh, bâdâ sè nolongè manglo kanto. Alhamdulillah, ngaraè Bhângkalan ngolak dâ' enna' tokang panglo jâ. Bâdâ è Bhângkalan, Ka'. Alako enjâ', nolongè enjâ', lakona orèng sala kabbhi. Beko' kan lè kabâlâ, pang-pang jhâ' morongnga tèmor, padâ iyâ'ân dhiddhi'. Ah, sè è dinna' rèya padâ iyâ. Ah, sè rèya rèya padâ iyâ. Baru sè rèya pas padâ iyâ. Sapa sè lo' tao mon karo dâ' iyâ? Jhâ' mèkkèrè buwi tokang. Tapè nèka è Bhângkalan. Mon è kanto kan jhung sara'an, jhâ' pon. Èngghi èko, Ka'. Anèka nèka sè nyambit, ghulâ ta' ro'-noro' nèka nè. Nèka mon èokoma marèna nè. Biyasa jhâ' la orèng bânnya', ta' èngghi, Ka'? Kèng makè è Bhângkalan, hadirin, mon urusan masjid nèka pastè bânnya' mosona. Sampè' bâdâ sèttong kèyaè è Bhângkalan nèka, toman adhâbu, "Mon terro andi'â moso, abângon masjid." Sanèka bânnya' mosona mon abângon masjid nèka. Artèna, rajâ musibah, hadirin. Ma' bisa rajâ musibah, iyâ jhâ' sowarghâ, Ka'. Bâlessanna sowarghâ. Mangkana malarat. Ca'èpon Ustad Das'ad Latif kassa'. Sè ghâmpang nèka mon hadiyana karo kèng kipas angin rowa. Ghâmpang mon hadiyana sowarghâ, iyâ malarat. Mangkana jhâ' ghetton. Ketika bâdâ rapat di masjid nèka, pas akar katokar nèka biyasa. Bân insyaallah sè atokar jhâ' maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Jhâ' niyatta padâ bhâghus. Èngghi, kan? Jhâ' ngettonga, enjâ' pang-pang rè pabunter. Pakothak bhâi, padâ niyatta padâ bhâghus kassa', Ka'. Cuman jhâ' la orèng bânnya', iyâ biyasa bhidhâ pendapat. Padâ makè è Bhângkalan. Ruwet urusan masjid nèka, tapè bâlessanna sowarghâ, hadirin. Èngghi jhâ' la bâlessan sowarghâ, Ka'. Biyasa malarat, lesso, paya. Mandhâr, sadhâjâ lakona molaè dâri awal sampè' mangkèn nèka ampon 75%. Lakona ajunan ètarèma sareng Allah, dhâddhi lan-jhâlân ajunan ollè ridhona Allah, bân ajunan ka'dinto maso' ka dhâbu, "Man bana masjidan buniya lahu baitan fil jannah." Pasèra orèng sè abângon masjid, rok-ngèrok ka masjid, nolongè ka masjid, maka bhâkal èbângonnaghi roma è sowarghâ. Artèna, hadirin, mon la è sowarghâ nèka romana sampèyan la bâdâ, sampèyan bhâkal maso'. Karna è sowarghâ nèka tadâ' roma ngarong. Onèng ngarong, Ka'? Lo' ngartè ngarong sampèyan? Lo' ngartè? È Bhângkalan nèka mon bâdâ roma tadâ' orèngnga kassa' nyamana roma ngarong. È kanto roma napa nyamana? Iyâ, roma kosong padâ, Ka'. Lah, èngghi kan bâdâ istilana, Bu'. Mon kosong nèka kan bânnè istilah, lakar kosong nèka adâ' apa-apana. Ta' la bâdâna rembi' ana' lakè' otabâ binè' kan bâdâ istilana, parobâ, kan ghi? Masa' lakè' binè'? Iyâ bânnè istilah mon lakè' binè' nèka. Parobâ. Nah, berarti istilah nèka. Para' èpamolèya kaadâ' nèka mon. Dhâddhi Bhângkalan istilana roma, roma tadâ' orèngnga, nèka nyamana èkoca' roma ngarong. Dhâddhi è sowarghâ nèka tadâ' roma kosong, yu. Orèng sè rok-mèrok ka masjid nèka, è mangkèn è sowarghâ nèka romana ampon èbângonnaghi. Dhâddhi ajunan sè abângon nèka, sè abângon masjid nèka, baik sè alako, sè nyombhâng, sè ngarèna. Ajunan mangkèn romana è sowarghâ ampon èpadhâddhi, hadirin sareng Allah. Artèna, mon romana la bâdâ è sowarghâ, ta' kèra pas ta' maso', karna è sowarghâ nèka tadâ' roma kosong. Roma ngarong adâ', roma kosong sè adâ'. Wah, iko. Sènga' akemmè, Bu. Mangkana, istimewa masjid nèka. Sè partama, tempat yang paling istimewa itu masjid, karena masjid nèka romana Allah, dâlemma Allah. Sè nomor dua, yang berkaitan kalabân masjid nèka mu'abbad, menjadi selamanya. Mangkana ketika bâdâ pembahasan, orèng matè nèka amalla pegghâ' kecuali tello'. Nomor sèttong, shadaqatin jariyah, sodako sè aghili. Sodako sè aghili nèka masjid. Dan semua wakaf. Karena wakaf nèka kodhu ta' mongkotè akhèr, kodhu lo' pegghâ', kodhu sampè' kiamat pagghun, hadirin. Nèka wakaf nyamana. Masjid nèka sampè' kiamat pagghun ta' nèng obâ nèka. Ta' nèng obâ. Wakaf nèka mon la èwakafaghi ngallè kepemilikan dhâddhi dhing Allah. Tana nèka ta' nèng bellè mangkèn. Mon èbellè tana nèka pas èghâbây roma, jual belinya tidak sah. Anapa? Dhing Allah nèka. Ta' bisa nèka. Mon la dhing masjid nèka. Jelas. Mangkana ulama bhidhâ pendapat, hadirin, neng kitab fikih nèka ketika bâdâ masjid pas èparajâ'ân, otabâ èpanyorodan. Dâ' remma masjid èpanyorodan, èadâ' èpadhâddhiyâ tana biyasa, namba'a ka budi. Dâ' remma hokomma sè èadâ' nèka. Bâ' dhâddhiyâ tana biyasa mon la èghântè'è neng budi. Sabâgiyân ulama pagghun adhâbu, pagghun masjid, sakalè masjid sampè' arè kiamat, dâri bun attassa bhumè sampè' ka bun bâbâna, nèka pagghun tanana masjid, hadirin. Ta' ollè ngala' tana dhinèka, nèka sampèyan ghibâ ka compo' makè saperghem, ta' ollè. Sampèyan pas èkalè dhi' èrèng, pas ngala' è bun bâbâ la 30 meter, masjid kabbhi ka bâbâ, Ka'. Èngghi. Hawa è attas, masjid nèka. Dhâddhi dâri bun bâbâ sampè' ka bun attas, nèka masjid kabbhi, hadirin. Ta' ollè li-ghuli nèka, ta' ollè, ta' ollè lè-ollè nyang rèng Bhângkalan. Mon la urusan masjid nèka. Mu'abbad, mangkana sè èkoca' shadaqatin jariyah nèka, ca'èpon ulama, orèng sè asadhâka dâ' ka wakaf, sala sèttongnga asadhâka ka masjid. Orèng asadhâka ka yatim, nèka lo' jariyah, Ka'. Sè èkoca' sodako jariyah nèka kodhu ka wakop. Wakop otabâ sè berkaitan kalabân wakop. Mon bânnè wakop nyamana bânnè sodako jariyah. Bâdâ yatim èberri'i bi' sampèyan. Nèka sodako, tapè bânnè sodako jariyah. Jelas? Sampèyan aparèng dâ' ka orèng malarat, nèka sodako, tapè bânnè sodako jariyah. Jariyah nèka dâri jaro, aghili. Jariyatun, aghili, hadirin. Dhâddhi, jarun, aghili. Sodako jariyah, sodako sè aghili. Napana aghili? Ghânjhârânna aghili ta' ghâ'-pegghâ'. Mon aparèng ka yatim, bi' yatimma èkakan rotina, marè ghânjhârânna sampèyan. Ollè ghânjhârân, ya ta' ollè ghânjhârân polè. Kèng mon nyombhâng ka masjid, karna masjid nèka wakop, nèka dhâddhi sodako jariyah. Salama masjid ka'dinto, hadirin, sampèyan nyombhâng keramik, sampèyan nyombhâng semen, sampèyan nyombhâng kaju. Salama kaju bân semmenna pagghun cekka', masjid ta' èparobhu ka'dinto, hadirin, maka ka'dinto ghânjhârânna aghili ka sampèyan ta' bu-ambu. Yang ghuy abhâjâng, aghili ka sampèyan. Yang ghuy ngajhi, aghili ka sampèyan. Lebbi pas sè nyombhâng tanana, Ka'. Nèka sampè' kiamat ghânjhârânna ta' bu-ambu sè aghili. Karna mon tanana ta' kèra ambu nèka. Mon bângonanna bisa èparobhu ghu-lagghu nèka. Ollè 50 taon aghi' èparobhu polè nèka. Kèng mon tanana, è bâdâ emma, ta' bisa pagghun masjid. Makè bângonna tadâ' pagghun masjid. Mangkana, sè langkong saè, mon aghâbâyâ masjid, ma' lè ta' èkadhibi'i ghânjhârânna, Ka'. Mon bâdâ tana, pas èwakopaghina ka masjid. Saèyan sanèka bhâi. Pola anu bhâi, Ka', tanana kakè jhâ' wakopaghi kabbhi, saparo wakopaghi, saparona jhuwâl. La, jhâ' engko' sè mellèya bân masarakat dhâggi' sombhângan ghân 10.000-an. Ta' apa-apa, Ka'. Dhâddhi, mon bâdâ tana nèka 100 meter, 50 meter mon èwakopaghina, 50 meter, pola jhuwâl, Ka', ma' lè tatangghâ padâ mèlo, Ka'. Dhâggi' sombhângan tatangghâ. Yâ, dinah 50 meter, jhâ'. Jhuwâl dâ-modâ bhâi bi' kakè jhuwâl 5 juta, dâ' iyâ. Ma' lè ta' berrâ', kèng ma' lè engko' bân tatangghâ, jhâ' ma' lè ro'-noro' ka wakop, jhâ' la. Sombhângan sampèyan ghân 300, Ghân 30 èbuwân padâ 4-5 juta, pas bellè. Dhâddhi sampèyan andi' tanana masjid, hadirin. Jelas, jelas, ghi? Dhâddhi bânnè urusan nolak amalla orèng nèka. Dhâddhi mon, Pak, tang tana kè' 50 meter, jhâ', 100 meter, jhâ', èwakopaghi kabbhi. Pola jhâ' wakopaghi kabbhi, Ka', juwâl. Wakopaghi saparo, saparon juwâl. Saparon jhâ' èbelliyâ bi' satatangghâ'ân rè penta'na sombhângan dhâggi' èbelliyâ. Ma'lè padâ ro'-noro' ka wakop, ma'lè ro'-noro' ka tana nèka, hadirin. Sanèka, Ka', sè langkong saè. Mangkana mon pas bâdâ urusan wakop, kan bâdâ biyasana di pondok pesantren otabâ masjid, pembebasan lahan, pembebasan tanah, nyo'on sombhângan, pondhuk tana ngobângna untuk tanah wakop pondok pesantren per meter 100 èbu. Mon tempona andi' masang sampèyan, Ka'. Mon tempona andi' masang, pas bâdâ pondhuk umpamana, majhâlân sertifikat biyasana bâdâ, mohon sumbangan 100.000 atau pembebasan lahan pondhuk ngobângna tana untuk èwakopaghina ka pondhuk per meter 100 èbu. Jumlana tana 1000 meter. Ajunan abhânto sameter 100 padâ, abhânto 2 meter 200 padâ. Kor jhâ' majâr 1000, ollè nèng saperghem mon nèng 1000, Ka'. Dhâddhi, ajunan mon andi' aparèng, hadirin. Karna ka'dinto wakop. La wakop nèka la sè èkoca' shadaqatin jariyah. Sodako sè ghânjhârânna aghili ta' ghâ'-pegghâ'. Ajunan sèdhâ. Nèka aghili. Dhâddhi, manabi dâlem bhâsana bank deposito, Ka'. Iyâ, bank nè bâdâ istilah deposito. Sampèyan andi' obâng 50 juta otabâ 100 juta. Sabâ' ka bank deposito sampèyan 2 taon ta' èla'-kala'a. Nèka bân bulânna aghili ka sampèyan. Sampèyan ta' osa alako kèng obâng aghili sanèka. Nèka deposito. Kaulâ lo' akandhâ hokomma deposito halal haram bânnè. Kaulâ kèng aghâbâyâ conto bahwa sampèyan sè nyombhâng ka masjid nèka la, ka tanana wakop masjid, maka bân arè bân malem aghili ghânjhârânna ka sampèyan ta' ghâ'-pegghâ'. Ajunan sèdhâ, pagghun ghânjhârânna ta' ghâ'-pegghâ' sè long-nolongè dâ' ka masjid nèka. Mon sampè' tanana sè ètolongè bi' sampèyan, sampè' arè kiyamat sampèyan ka'dinto pagghun ollè ghânjhârân. Mon sampèyan nyombhâng ka bahanna nèka, hadirin, salama bahan nèka ta' nyèmpang dâri masjid, maka pagghun aghili ka sampèyan. Mangkana sampè' cora-cora tana nèka ca'èpon ulama fikih, bâ' ollèya èbâ' ka laèn, mon dhing masjid jhâ' anu, karna ka'dinto urusan bân sodako jariyah, urusan bân rèng bânnya', hadirin. Kecuali mungkin nèka èpakaluwara, kodhu bâdâ ghântè sè manfaat abâli dâ' ka masjid polè. Dhâddhi ajunan lambâ' sè nyombhâng semmèn, makè mangkèn semmèn èbhungkar ta' èlang, karna tanana pagghun ta' èbuwâng nèka. Mon tana nèka pas èjuwâl kalowar, dhâddhi pèssè, pèssèna èkabelli keramik, sombhânganna sampèyan lambâ' kassa pagghun. Karna kèng aobâ bhârâng pagghun dhing sampèyan kassa. Sanèka maksodda. Mangkana urusan bân masjid nèka urusan rajâ, hadirin. Mangkana karna urusan rajâ, bânnya' tokar bân masjid nèka, bânnya'. Bânnya' musibah rèng abângon masjid nèka. Bânnya' bâlâi, hadirin. Anapa? Urusanna bânnè urusan coma dhunnya, tapè urusan salamet sampè' ka sowarghâna Allah. Mandhâr sè nolongè èpaihlas kabbhi. Mandhâr sè nolongè èpasadhârâ kabbhi. Mandhâr sè nolongè ètarèma'a kabbhi. Pon, jelas, jelas, ghi. Dhâddhi mangkana mon bâdâ urusan masjid, langkong saè ro'-noro', meskipun sakonè', Ka'. Anapa? Mè' pola ka'dinto, Ka', ghulâ bân sampèyan bhâjâng ta' patè samporna kèng notobi fardhu bhâjângnga. Ghulâ bân sampèyan ngajhi la karo ngala' pasa'an ètto, ajâ mon bâdâ kopina, mon tadâ' kopina molè. Èngghi, kan? Wah, ma' èngghi, Bu. Alhamdulillah, bânnya' kèya sè enga' Bhângkalan dinna'. Sè laèn ta' patè paraddhu ka Pangèran amal, mè' pola amal nèka, Ka', nyampèyan nyabâ' deposito nèka, lho. Tapè bânnè karo untuk masjid, Ka', untuk sakola'an padâ, Ka'. Pokok setiap bhârâng sè èmanfaataghi bân arè, nèka sampèyan mon nyombhâng aghili salama èangghuy. Nyombhâng ka sakola'an, sakola'an èangghuy ngajhi bi' santrè. Salama èangghuy ngajhi, aghili ghânjhârânna ta' bu-ambu ka sampèyan. Napa polè? Jhâlân. Andi' sabâ sampèyan, pas bâdâ jhâlân è parajâ'ânna. Mon è Bhângkalan ta' èbâghi, mon ta' èbelli, Ka'. È Bhângkalan. È Bhângkalan ghulâ dhâggi' sè nyambâ' molèna. È kanto ta' onèng ghulâ jârèya. Jhâ' paksa ngoca' è kanto è Bhângkalan. Mon bâdâ tana, bâdâ embong è parajâ'ânna pas mènta sameter ka tèmor, mènta sameter ka bârâ'. Iyâ, cong, kabâlâ, la palèbârân tana, jiyâ kèng kabâlâ, ta' andi' sameter ghân 3 juta. È Bhângkalan, Ka', è Bhângkalan. Ghi. Panèka ka bârâ' sè bânnya', Bu, ka bârâ'. Dâ' bârâ' Gending, ro. Bhângkalan. Ka bârâ' Gending, ka bârâ'. Pas ngiri. È bârâ'. Iyâ, ka tèmor bâdâ kèng lo' patè dhiddhi'. Bânnya'. Ka tèmor bendungan. Iyâ, pas nga'-tengnga'anna dinna' rèya. Sampèyan cè' rekam dhâggi' mon èngghi maso'aghi ka anu, pas ghulâ sè èokom. Tanana jhâlân, hadirin. Berrâ' rassana, Ka'. Mon pas bâdâ tana èghâbâyâ jhâlân, ta' èngghi, Ka'? Anapa? Sabâna sampèyan jân kènè'. Tapè, hadirin, mon pas sampè' èbâghi sampèyan, pas sampè' lega atè ka tanana sampèyan samèter. Jhâ' la nèng samèter, Ka'. Makè tamen nèko kèra ollè sa-essa. Kèng mon pas bi' sampèyan èbâghi, hadirin. Tana nè, èghâbây jhâlân nè. Bân orèng lèbât rè-saarèna ghânjhârânna aghili ka sampèyan. Sampè' bilâ? Sampè' jhâlân nèka èangghuy. Sampè' bilâ, Bu? Mon ghi' èangghuy jhâlân nèka, hadirin, ghânjhârânna aghili ka sampèyan. Tapè jhâ' ta' paddhâng, Ka'. Ghânjhârân nèka ta' paddhâng. Mangkana ghulâ bân sampèyan alabân bân napso. Èngghi, kan? Makè aberjemaah ka masjid kala' sengka polana ghânjhârân ta' paddhâng, yu. Coba Pak Mukri nèka ghu'-lagghu' obâ, rèng aberjemaah jhâ' berri' ghânjhârân, pangomoman-pangomoman. Pasèra sè abhâjâng sobbhu è Masjid Nurul Huda, maka molèna èberri'in pèssè 2 juta'an. Billahi, makè dhi Bhângkalan rombongan bhâjâng dânna', Ka'. Jhâ' ghânjhârân ta' paddhâng. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Lau araftumu." Jhâ' sakènga onèng sampèyan ka ghânjhârânna, Bu. Jhâ' sakènga tao ghânjhârân pas èpapaddhâng padâ bân pèssè bân emmas. "La atau walau habwa." Makè sampèyan dâ' sokona aghârsot arangka' entar ka masjid nèka. Berhubung ta' paddhâng. Pas èberri'i ghânjhârân, coba berri' pèssè, Allah. Ngèrèng, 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 bâgiân sè marè abhâjâng. È bundhâjâ, è amba' bundhâjâ kabbhi sè marè. Makè romana è lao', billahi molè ka dâjâ. Hah? È Bhângkalan bânnya'? Bânnya'. Kèng bânnya'an bhâjâng nè. Napa? Bhâjâng. Bhâjâng. Èngghi, malar bhâsa Madhurâ nèka, Ka', napa-napa polè kèrèng Jhâbâ jhâ' ghulâ bâdâ Madhurâna rèpot. Bhâjâng. Bhâjâng bân bhâjâng rè tolèsanna apa bhidhâna? Yâ padâ. Perrèng bân perrèng padâ. Ta' èngghi. Ghulâ lambâ' kana pidato dâ' adâ', lambâ' ghulâ ngangghuy kalambhi celleng, Ka'. Kan anyar ghulâ kalambhiyân potè, lambâ' celleng ghulâ dâ' adâ'. Ètolès Kèyaè Celleng, teppa' ka Kèyaè Cèlèng jiyâ. Kancana patè'. Jhâ' sanèka. Embu ghulâ kalambhiyân celleng, pa' kalambhiyân potè. Kèng koca' paghun celleng. Arapa ma' paghun celleng? Merdung lè' ètemmo jhâ' ghi' ta' hajji, yâ. Nomer duwâ', mowa lo' cè' celleng mon bâdâ sè cellengan nèka. Mon pas kalambhina potè, koca'an potè, yâ karè mowana celleng bi'-dhibi'ân, yâ, dhâddhi. Arè pamolè kadâ' rè, Ka', rè. Rèng bhâjâng rè, Pak Bun. Kakana sebbit mon rèng bhâjâng rè, Pak Bun. Co-ngoco. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi bi' sampèyan jhâlân, umpama pas ikhlas, dina tang jhâlân bi' ko' tang sabâr, jhâ' la kèra onèng samèter, wah, apa, bânnya'an karèna, Ka'. Ta' kèra dâ' remma dina èbâghi. Hadirin, sè partama, salama dhâddhi jhâlân ghânjhârânna aghili ka sampèyan. Sampè' bilâ? Sampè' arè kiamat. Bânnè karo sampè' mangkèn, sampè' arè kiamat. Merdung. Sè nomer duwâ', Ka', sè nomer duwâ', tanana sampèyan karèna nèka ghu ta' pas larang, Ka'. Larang jhâ' ghellâ' jhâlân kènè'. Mon jhâlân kènè' sabâna sampèyan palèng paju 70 juta. Èparajâ'ân pas dhâddhi jhâlân rajâ. Lakar sabâna jhân kènè', kèng jhân larang. Ghellâ' ghi' jhâlân nè'-kènè' 70 juta molaè dhâddhi embong pas èmaso'è aspal mobil maso' 300. Oke, kan? Adhu, la mèkkèr, tang tana èbâghi kabbhi mon dâ' iyâ, Ka'. La molaè anu la nèng-nèng èngghi. Dina ghulâ ta' nyombhâng tana pola mèlo ghânjhârânna madâpa', sampèyan pola pas tanana dhâggi' bâdâ pelebaran jalan. Wis, Lè', la ngala', Lè', la ngala', Lè'. La ngala', la ngala', la. Dina. Kèng ma' lè aghili ghânjhârânna ka engko'. Jhâ' la kala', la kala'. Sanèka, Ka'. Pan èmaso' embong rajâ, pas larang pajuna ghellâ' ètabur 70, pan èaspal èmaso' embong rajâ, pas paju 300. Berri' ghulâ, Ka', jhâ' ghulâ mangkèn sè ngabâlâ. Nèko. Kè aghellâ' kèya mangkèn anu, Pak. Nèko. Bahaya, rè, Ka'. Nah, anèka. Enjâ' kan ghellâ', hahaha, dâ' iyâ, polana ghighiri, iyâ, bâ. Nèko. Kalompok sampèyan nèka. Angghu lagghu' mon kaonjhângan bâdâ ghulâ polè, jhâ' ghibâ nèka, ghi. Katowana. Ngo, ta' langkong, Ka', nyobu bânnè katowana bi' ghulâ, Ka'. Enten aghellâ' dâ' remma bâ sampèyan ollè. Sapora nyobu bânnè katowa, ta' èkabâlâ jhâ' katowa bi'. Apa? Mon kadhung parènta ana' buwâna èkaroyok marè. Apa mènta sapora dinna', apa ghi' ta' lambat? Sapora, Ka', sapora, Ka'. Enten aghellâ' padâ, Ka', ta' aghellâ' padâ, Ka'. Iyâ, Na', iyâ. Sampè' aghellâ', marè aghellâ' kacang kakan dâ' iyâ. Marè kakan kacang aghellâ' polè dâ' iyâ. Ta' èghâressa makè adi' du pèrèng jâ iyâ. Ibu deh. Aghellâ', aghellâ', marè aghellâ' kacang, yâ, Pa', dâ' iyâ. Marè ngompa' kacang. Hahaha, dâ' iyâ aghellâ' kacang polè. Iyâ, Na', iyâ, patadâ' kabbhi, yâ. Bâgi kabbhi, Ka'. Iyâ, patadâ', Ka', ghi. Katowana ta' mèlo èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, secara syariat, hadirin, pagghun ontongan orèng sè ngèrok ka masjid nèka. Kèng mon èpèkkèr ka napso, èman, Ka', bâh, tana jhâ' ghellâ' ro-moro èbâgi. Bhender. Jhâ' tor kadhâng abâ' mon nyombhângnga ka masjid, parasaan bâdâ èmanna. Jhân rama kè ta' nyombhâng bânnya', jhâ' mon masjid bânnya' sè nyombhângnga ta' karo engko'. Ambu sanèka mon ka masjid biyasana ghi, Ka'. Laèn, mon tatangghâ kapatèyan malarat, tor kadhâng sè nyombhângnga bânnya' lo' patè èman. Kèng mon nyombhâng ka masjid, abâ' èman. Arapa? Jhâ' masjid rèng bânnya', sè nyombhâng bânnya' bânnè dinna' tho', jhughân Kalimantan majârân proposal, Bandung majârân proposal. Dhâddhi sè aberri'â bânnya' nèka èman, hadirin. Mon pas kabbhi andi' pèkkèran nga' nèka lo' marè masjid rè, Ka'. Lo' marè. Lambâ' bâdâ sèttong rajâ, hadirin. Terro ngettessa ra'yatta, ra'yatta nèka pèkkèranna patuh napa enten. Rajâ nèka adhâbu sanèka, "Wahai ra'yatku, masyarakat Bâjâng, dhân ghulâ terro mènta'a sombhângan ka sampèyan. Dhân ghulâ parlo maddhu sakalemmo', sakalemmo'. Sampèyan kan è romana andi' maddhu du-ngèdhâng. Ghulâ lo' mènta'a bânnya', coma mènta'a sasèndhu' ka sampèyan." Ca'èpon rajâ nèka, "Ghulâ parlona sakalemmo'. Dhâddhi bi' ghulâ kèdhi' kalemmo' nèka èsabâ'â è adâ'eng roma ghulâ. Sampèyan sempat bilâ bâ kèdhi' èntarè tèghâl mènta'a nèng sasèndhu' ghulâ. Makè nèng sasèndhu' anèdhâng mon sadhisa aberri' kabbhi kan dâpa' sakalemmo' dhâggi'." Pas bâdâ sè mèkkèr sanèka orèng. Oh, mon dâ' iyâ engko' ngèbâ'â aèng, oi, aèng sè èsèlèna. Mon karo kèng sasèndhu' aèng laènna maddhu kabbhi kan lo' ngarè temmo, Ka'? Èngghi, Ka'? Jhâ' rèng laènna ngèbâ maddhu kabbhi, pas nèka karo kèng ngèbâ'â aèng sasèndhu'. Ghuy bângkè jhâ' cang pèkkèrra nèka, jhâ' la karo kèng aèng sasèndhu'. Dhâddhi pagghun ta' karè temmo. Hadirin, nèka ngèbâ aèng ongghu, hadirin. Cang pèkkèrra cang ghi' bhuru. Dinah jhâ' ta' karè temmo ko', makè la ta' ngèbâ maddhu jhâ' la karo sasèndhu', jhâ' la laènna maddhu kabbhi. Ècamporè aèng sasèndhu', ghu kara berpengaruh jhâ' ta' karè temmo. Saamponna kalagghuna bi' rajâ nèka èbukka', ternyata saghentong èssèna aèng kabbhi, hadirin. Sadhisa mèkkèrra nga' ghi' bhuru kabbhi, ka sadhina ko' ngèbâ aèng. Laènna maddhu kan pagghun lo' karè temmo, ko'. Jhârâ-jhârâ mèkkèr dâ' iyâ kèya, tèmbhâng tang maddhu sè èpakalowar, dinah ko' ngèbâ aèng bhâi. Mon karo kèng aèng sasèndhu' ghuy temmo jhâ' laènna maddhu, ko'. Pan èbukka' bi' rajâ ghi' lagghu, alhamdulillah, saghentong aèng kabbhi adâ' maddhuna sakalè. Ternyata sadhisa pèkkèrra padâ nga' ka'iyâ kabbhi. Hah? Enten nèka kèng carèta. Mon nèka jhâ' masjid la abuktè la rajâ nga' nèka, mon bânnè kèng sampèyan nyombhâng ta' kèra pas rajâ nga' nèka. Dhâddhi mon masjid bisa ghântheng nga' nèka, masjid bisa bagus, bisa rajâ nga' nèka, nèka nunju'aghi masyarakat Bâjâng nèka kèng kompak, masyarakat Bâjâng ka'dinto kèng lambâ', hadirin. Tepuk tangan untuk masyarakat Bâjâng. Lambâ' ta' lambâ'? Ya, aberri' ta' aberri'? Mon èpèntaè aberri' napa ta' aberri'? Panitia, kardus pakalowar. Bilâ? Marè ghi' bhuru. Lakè'èng marè. Hah? Jhâ' règhi bâburu kardus kosong kaè, Ka'. Règhi panèbâ' paghi bâmolè. Ta' napa, Ka', ghi? Sampèyan sè kebetulan andi' obâng 2000-an pakalowar èkettan èrep ka dâlem marèn. Anapa? Oh, oke. Ghâl ta' napa èpatotoghâ. Sè andi' masang, ta' andi' ta' napa. Ta' èngghi jhâ' ta' onèng jhâ' bâdâ amal-amal, ta' èngghi, Ka'? Untuk patambâna ding masjid nèka. Èyatorè sè andi' masang, ta' andi' ta' ponapa èngghi. Ghulâ sambi adzikir, sampèyan adzikir areng-sareng ghi. Pakhoso', kèng jhâ' meddem, tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Sallallahu ala, sallallahu alaihi. Laonan, laonan ta' napa. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Asareng, sè lakè' pakajâ. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu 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 alaihi wasallam. Ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lestari, lestari, ghi. Pon. Dhâddhi bâlina polè, masjid ka'dinto ngallè kepemilikannya dhâddhi ghâdhuwânna Ghustè Allah. Sèra ajunan sè nyombhâng ka masjid, maka ka'dinto ghânjhârânna dhâddhi jariyah. Aghili ta' ghâ'-pegghâ', karna ka'dinto mangkèn adâ' sè ngaghungè, hadirin, bân sampè' arè kèyamat nèka mon la koca' masjid nèka ngallè, adâ' sè andi' aobâ ghâdhuwânna Allah. Sehingga sèra sè nyombhâng ka masjid sampè' bilâ saos ghânjhârânna aghili ta' ghâ'-pegghâ' ka ajunan, mangkana pas ènyamaè jariyah aghili, mandhâr sombhânganna ajunan ètarèma'a kabbhi. Amin. Nomor dua, sesuatu hukum yang berkaitan kalabân masjid, ka'dinto ta' padâ kalabân tempat laèn, hadirin. Ta' padâ. Masjid nèka, karna nèka dhing Allah nèka, maka masjid nèka ollè èghuna'aghi secara umum. Ollè. Sesuatu yang bersifat umum, ollè èkalakoè masjid nèka. Ghi, conto, conto. Bâdâ orèng sèdhâ, bâdâ orèng sèdhâ. Èsèyaraghina ma'lè orèng onèng kabbhi. Ollè ngangghuy mèka masjid nèka ollè. Selama penggunaan itu di masjid dan bersifat umum. Jelas? Kèng mon mèka bân amplina pas èghibâ ka bengkona. Innalillah. Dâri bengkona. Nèka ta' ollè, Ka'. Dhâddhi, di masjid ka'dinto kepemilikannya boleh digunakan secara umum, sè penting pagghun è masjid ta' ollè èghibâ ka compo'. Akabina, ollè ka masjid nèka èyatorè. Akad è masjid. Pokok kegiatan napa saos yang bersifat umum, èyatorè kanto. Ollè, hadirin. Sè penting fasilitasnya itu, fasilitas masjid ka'dinto ta' èghibâ keluar dari masjid. Kèng mon andi' acara mantan pas tèkèra masjid, sè èkala'è sabâ' ka compo'na sampèyan, nèka ta' ollè. Kèng mon acara mantan èsabâ' è masjid, èyatorè, karna nèka bersifat umum. Kèng ta' ollè ngotorè ka masjid, hadirin. Èyatorè, acara mantan sabâ' è kantor resepsina, èyatorè ta' ponapa ollè. Karna nèka dhing umum. Dhâddhi masjid dhing Allah, penggunaannya semua orang Islam itu boleh menggunakan fasilitas masjid selama ta' ngotorè masjid, ta' bertentangan kalabân syariat, bân bhârângnga pagghun è masjid, ta' ollè èghibâ keluar dari masjid. Jelas, jelas, ghi? Jelas, jelas. Nèka parlo èpadâpa'. Karna bâdâ tor kadhâng ampon ngènjhâm lampuna masjid. È bârâ'. Lènteng bârâ'. Lènteng ghellâ' kajhi, pas sala kabbhi, Bu. Ngoca' ka bârâ' ghândhing sala, ka bârâ' lènteng sala. Nah, yâ enjâ', ka lao', boy. Somalang. Pas sala kèya, yu. Molèya, boy, kok. Terros, kok. Pon. Dhâddhi, selama masjid, kèng mon ngotorè masjid, ka'dinto ta' ollè, Ka'. Ngghi? Asarèn è masjid ollè napa ta' ollè? Ollè. Kèng mon ajhâilân, ta' ollè. Èngghi. Dhâddhi, ta' ollè ngotorè masjid, bân ta' ollè aganggu dâ' ka pelaksanaan ibadah masjid. Karna masjid nèka tojjhuwân utamana ka'dinto, hadirin, nèka untuk ibadah, bânnè untuk tèdung. Tèdung masjid, ollè. Kèng mon tèdungnga ta' ollè aganggu dâ' ka orèng sè abhâjâng. Apa-napa sebab? Karna tojjhuwân masjid nèka untuk ibadah, bânnè untuk tèdung. Tapè tèdung è masjid nèka bisa dhâddhi ibadah. Carana, i'tikaf. Coma masjid sè bisa i'tikaf. Salaèn masjid nèka lo' bisa. Napa i'tikaf nèka? Neng-enneng è masjid, ta' osa adzikir, ta' osa maca Qur'an, tèdung sampèyan. Kèng niyat, "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala." Ta' tao ca' Arab, ta' osa maksa ca' Arab, ca' Madhurâ bhâi. "Pangèran, ghulâ niyat i'tikaf è masjid, kèng masemma'a ka ajunan karna Allah." Tèdung sampèyan. Maka salama tèdung nèka sampèyan ètolès adzikir. Kor è masjid. Nèka sè ollè coma è masjid. Mon salaèn masjid ta' bisa i'tikaf nèka. Jelas. Makana Nabi Muhammad nèka mon tangghâl 21 kabudi bulân Pasah, syadda mi'zarahu. Kanjeng Nabi mon tangghâl 21 bulân Pasah, masekken sarongnga. Artèna, Kanjeng Nabi tangghâl 21 kabudi nèka lo' asarèn è compo'na, bâdâ è masjid. Kèng lo' asarèn Kanjeng Nabi. I'tikaf. I'tikaf lo' bân asarèn. Sala i'tikaf ghi' adzikir. Sampèyan adzikir sengka, i'tikaf tèdung ta' apa-apa. Sè pentèng jhâ' ghi' buru, jhâ' sampè' ngotorè mas. Dâ' remma, jhâ' sampè' ajhâilân. Oh, iyâ ghâmpang lè ta' ajhâilân, ngèbâ bhântal bhâi. La pas ngèbâ bân seprem bân rapa sakalè. La pas jhâ' molè di masjid, ghu ta' cè' ka niyat. Mon pas ngèbâ bhântal bhâreng dâ. Jelas, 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 ghi. Dhâddhi, iktikaf nèka sè bisa coma è masjid, salaèn masjid nèka ta' bisa, hadirin. Nèka sè berkaitan kalabân masjid, pon. Sè berkaitan kalabân masjid, masjid nèka langsung dhâddhi dhing Allah. Sè nyombhâng ka masjid, maka nèka langsung dhâddhi jariyah, aghili ghânjhârânna sampè' arè kiamat. Sè nomer duwâ', kènga'è, Bu', ma' lè bâdâ ollèna rèya. Sè nomer duwâ', hukum sè berkaitan kalabân masjid ta' padâ sè berkaitan kalabân tempat umum. Sè pertama, masjid nèka fasilitasnya umum, sèra bhâi ollè ngangghuy, sè penting ta' bertentangan kalabân syariat. Terros, bhârângnga ta' èghibâ kalowar dâri masjid. Dhâddhi sampèyan abâdâ'aghi acara è masjid, èyatorè sè penting ta' sampè' aganggu ka ibadah, ta' sampè' aganggu dâ' ka orèng abhâjâng, terros ta' sampè' makotor masjid, bân bhârângnga pagghun è masjid, lama'an sè èangghuy pagghun bâdâ è masjid, ta' èghibâ kalowar. Dhâddhi akabin è masjid, acarana sè bâ' masjid, èyatorè ta' ponapa, sè penting jhâ' sampè' ngotorè masjid. Jelas, Ka', ghi? Jelas. Ta' bertentangan kalabân syariat, Ka'. Kèng mon acarana acara maksiat, ta' ollè è bâ' masjid nèka, hadirin. Ta' ollè. Akabin nèka kan ibadah, Ka'. Bâdâ rapat è sabâ' masjid, èyatorè ta' napa, rapat bâ' masjid ta' ponapa. Bâdâ rembughân, mon è sabâ' romana anu ta' nyaman, tako' parasaan, sabâ' romana ta', sabâ' ka masjid. Rapat bâ' masjid ta' ponapa. Sè penting jhâ' ngotorè. Termasuk ta' ollè è masjid, ta' langkong sapora. Aroko' è masjid, Ka'. Sapora ghulâ parlo madâpa' nèka hokom, ta' ènggi, Ka'? Mangkana saè mangkèn nèka acarana masjid, tapè èsabâ' è tempat sè para sè hadir undangan nèka èsadhiyâ tempat khusus. Dan ghulâ salalu ngabâlâ, kodhuna sanèka acara masjid, hadirin. Apa napa? Karena mon ka'dinto èsabâ' è masjid nèka kan abit nèka ta' bisa kalowar. Mon sè neng-enneng è masjid nèka mon terro aroko'a bisa ka tèmor. Mon nèka kan ta' mungkin pas lar-kalèr, Ka'. Karena nèka undangan dinas, kan ghi? Mangkana kodhu sadhiyâ tempat sè kèrana aroko'a bisa ta' bâbâ. Dhâddhi nga' nèka-nèka saè. Karena hadirin, ulama ka'dinto, ulama mutaakhirin, salah satunya Syekh Ismail Usman Az-Zain adhâbu, aroko' è masjid nèka hokomma haram, hadirin. Jelas, jelas, ghi? Aroko' è masjid nèka hokomma ta' ollè, aroko' è masjid nèka hokomma haram. Dhâddhi ta' padâ bân tempat laèn, Bu'. Orèng binè' sè ta' nèng abhâjâng ta' ollè, Ka', kassa', Bu'. Ta' ollè. È dhâlem permasalahan rèng binè' entar ka masjid nèka bâdâ tello' è dhâlem kitab fikih. Bâdâ al-mukthu, bâdâ murur, bâdâ taraddud. Tello' nèka lho. Rèng binè' haid ka masjid bagaimana? Nèka sè binè' ta' abhâjâng nèka ampon ngangghuy pembalut. Sapora, kaulâ akandhâ hokom, ghi. Ampon ngangghuy pembalut, ta' mungkin kotor, ta' mungkin nyapcap. Perhatikan, mon kèng al-mukthu, neng-enneng sampèyan, neng-enneng toju' è masjid, maka mutlak haram, hadirin. Sampèyan napa-napa polè, pas sampèyan ngangghuy pembalut, makè pas èbâddhâi bak sampèyan. Kala ta' mungkin kotor, sè la toju' ghellem bak rè kèna. Ta' ollè, Bu'. Mon kèng neng-enneng al-mukthu nèka ta'. Sè nomer duwâ' sè ta' ollè nèka taraddud. Dâ' remma taraddud nèka? Maso' dâri labâng lao' sampèyan ta' nèng abhâjâng, ngangghuy sapora, ngangghuy pembalut. Maso' dâri labâng lao', la'-ngala' ka dâlem. Pas abâli ka lao' polè. Abâli ka labâng sè maso' nèka haram sampèyan. Dhâddhi toju' otabâ entar apoter ka dâlem masjid nèka hokomma haram. Sè ollè murur, lèbât, ollè mon bâdâ hajhâddhâ. Sampèyan ta' nèng abhâjâng, Bu'. Sampèyan bâdâ è laong masjid. Sampèyan ngangghuy pembalut. Anang sampèyan pas berka' ka dâjâna masjid. Sampèyan mon lèbât tèmor apoter, anang tako' capo' talebbu, otabâ tako' tapakpak. Maka sampèyan nèka ollè maso' dâri jhâlân lao', kalowar ka jhâlân dâjâ, lèbât è masjid. Kèng lèbât, tapè dengan syarat aminat talwits, sampèyan aman, ta' kèra nyapcap karena sampèyan ampon ngangghuy pembalut. Ghi, dhâddhi tello' sebab, tello' kasus nèka, neng-enneng sampèyan ta' ollè. Apoter è masjid sampèyan haram. Kèng mon lèbât è masjid nèka hokomma ollè. Jelas, jelas, ghi? Jelas. Nèka parlo èpadâpa' karena nèka hokom, Ka'. Karena sanèka hokom ka'dinto kadhâng, hadirin, gara-gara di masyarakat sudah terbiasa, meskipun haram, pagghun èkalako. Gara-gara sudah jadi kebiasaan. Contona, aroko' è masjid, ta' langkong, kong tempona jhâ' nèka pangajiân ghulâ, Ka'. Dhâddhi umpama sampèyan bâdâ, apa kana, gung-singgungan, enten bânnè nyinggung, nabrak nyamana rè, Ka'. Mon nyinggung rè sè dhiddhi' rowa. Iyâ, jhâ' ghulâ akandhâ hokom. Tèngghi sapora ta' langkong, tèngghi, Ka'. Dan ghulâ madâpa' masalah kèng urusan bâdâ ngalako ta' ngalako napa-napa polè sampèyan, makè Kholil Yasin nolè alako haram, Ka'. Kita usah bahas sampèyan nolè, Bu'. Ta' kèng polana rèng alako dhusa nèka lo' ombâr bâu. Mon pas sampè' ka pandusa bâjjheng, abo, ta' èonjhâng Kholil Yasin rèya. Kita kèng polana dhunnya nèka ta' sè dhusa bân sè alako ibadah dâ' bidhâna. Hadirin, bânnya' parkara nèka karena sudah jadi kebiasaan è masyarakat, meskipun haram pagghun èkalako. Sè pertama, ta' langkong, aroko' è masjid. Nèka ta' ollè, hadirin. Alako napa? Yâ èngghi pagghun ta' ollè. Lèngghi, èngghi ghulâ akandhâ hokom nèka, èngghi. Ta' ollè. Èngghi pon alako, èngghi ta' ollè. Èngghi mon aroko', èngghi kalowar. Sapora, sapora ta' langkong. Ghi umpama sè larè-marè, mandhâri sapora bi' Allah. Tèngghi, Ka'. Jhâ' rèngan bânnè niyat dâ' remma, iyâ bâdâ sè kèng ta' onèng. Bânnè pakor sala, èngghi bâdâ sè kèng ta' onèng, ca'èpon ghellâ' kassa'. Sapora. Èngghi otabâ niyat, otabâ sanèka. Mon terro aroko'a è masjid, karna sanèka. Bâdâ ulama sè adhâbu makro, hadirin. Bâdâ ulama sè adhâbu makro, tapè sè diperketat bi' ulama nèka haram sanèka la. Sebagian ulama adhâbu, "Enjâ' makro." Bâdâ sè adhâbu sanèka. Tapè sebagian ulama nèka sepakat lebbi tè-ngatè polana dhâlemma Allah nèka langsung pas haram saos. Nèka la. Dhâddhi sè la lastarè, bhunten dhâri jhâ' sa-sossa sampèyan parè dâ' remma bhunten. Èsapora bi' Allah. Dan ghulâ kèng madâpa', artèna mon ghulâ marè madâpa' sanèka, sè kèng ghu'-lagghu' sampèyan, "Oh, iyâ, kana' tako' haram dinah kalowar." Bhâi kan bisa sanèka. Tèngghi, Ka'? Oke. Sè partama, aroko'a è masjid nèka ta' ollè. Sè nomer dua, ponapa è masjid nèka hadirin sè ta' ollè, hadirin? Kaulâ bân ajunan ngotorè masjid. Ngotorè nèka lo' kodhu najis. Najis, jhung ta' ollè, yâ. Kotor biyasa saos ta' ollè. Artèna mon èkotor, dhuli bersè'è masjid sanèka la. Bân sèra sè mangghi bhârâng najis è masjid, maka sè mangghi nèka kodhu maèlang, hadirin. Dhâddhi jhâ' dântè'aghi, karna mon èdântè'aghi, berarti sampèyan norot parkara haram ka'dinto. Napa? Pagghun è masjid ta' èlang. Dhâddhi sampèyan pas mangghi taèna cekcek. Maka sampèyan sè mangghi taèna cekcek è masjid ta' langkong. Marè èkeramik ghu'-lagghu' pas bâdâ taèna cekcek è masjid. Dâ' remma carana? Sanèka, Ka'. Sanèka nè, carana sampèyan ma'lè ta' nojjhun pas èyassaè masjid kabbhi. Mon bâdâ taèna cekcek è masjid, sampèyan nyarè tisu nèka lho. Nyarè tisu, ngala' dhiddhi', taèna cekcek nèka bi' sampèyan kala' sanèka. Ghi? Taèna cekcek nèka sampèyan kala', buwâng sabâ' kalowar. Nèka kan karè kennengnganna nèka najis, najis hukmiyah nèka. Dâ' remma carana nèka? Ta' osa sèra ma'lè ta' jâ-rajâ lako. Sampèyan ngala' tisu polè sè nomer dua, becca'è ka aèng. Ah, kan la becca' nèka. Kennengngan sè bâdâ taèna cekcek ghellâ' kassa' bi' sampèyan pahappel, bân tisu nèka, nèka. Ah. Kan ghi' becca' nèka ghi. Nèka najis beccana nèka. Torot ghâllu pakerrèng. Toraè sampèyan jeddhing dinna' najis. Kapan kerrèng, hadirin, nèka najis nèka dhâddhi najis hukmi, ampon adâ' bhârengnga. Maka carana mon la dhâddhi najis hukmiyah, ngala'aghi aèng, nèka kor la aèng aghili, dhiddhi' bhâi. Iyâ, jhâ' tako'. Iyâ, iyâ, kan ma'lè ngartè, tèngghi, Ka'. Ma'lè, sapora, sapora, jhâ' nèka dâ' remma. Bhunten, asllina sampèyan bânnya' sè onèng, tapè kan bâdâ lè'-alè' ghulâ sè ta' onèng. Dhâddhi ghulâ bânnè niyat ngajhârna sè tokang ta' langkong saporana. Ngajhârna sè lè'-alè' sè ta' tokang. Padâ, Bu, makè sampèyan è romana sampèyan najis, mon pas bâdâ taman co-ngajhâ pas ro-moro èsèram, iyâ pas najis kabbhi, Bu. Kecuali kèng aèngnga pas langsung ghâgghâr ka bâbâ. Mon pas è dâlem pas aèngnga ta' ghâgghâr, adâ' pas aèngnga taman co' kabbhi. Maka mon bâdâ taman co' ngajhâm sampèyan, nyarè tisu bhâi sampèyan, taman co' ngajhâm buwâng bân tisuna, lampat nèka, ngala'aghi tisu nèka pabecca', otabâ rambing pabecca', pas eppel è kennengngan ka'iyâ tho. Torot pakerrèng ghâllu. Karna mon ghi' becca' nèka najis, paddhâng bân tèngal aèng nèka aèng najis. Torot pakerrèng. Kapan kerrèng, sampèyan pas sèlènè aèng dhiddhi', sè penting aèng nèka ampon lebbi bânnya' dâri kennengngan najis nèka ampon soccè, hadirin. Ghâmpang, kan? Dhâddhi, carana masjid sanèka, mon mangghi taèna cekcek è masjid, dhâggi' marè èkeramik, maka carana nga' nèka sampèyan. Tapa ngala'aghi kaèn, nè'-kènè' nèka, buwâng cekcekka, taèna cekcekka. Lopot colo' jiyâ. Kaulâ mon ta' ngènom dâ' iyâ, Bu. Sajjhâm la. Lo, cè' padâna bân tang binè ongghu arè, Ka'. Terros. Pangajiân. Nga' nèka, dhâddhi, carana nga' nèka, Ka'. Dhâddhi, lo' malarat, mon pas èeppel, nèka èeppel, sakejjhâ' èeppel, abu adâ' karèna aèng, adâ' karèna lako. Sanèka padâ sè najis nèka pon la pakessap, ngala' sè becca', eppel, dântè' kerrèngnga ghâllu, kapan kerrèng sèramè aèng, palèbât, nèka langsung soccè. Aèng musta'mal nèka, pas aèng dhâddhi musta'mal, kèng soccè nèka. Pas soccè tempat nèka. Jelas, ghi? Dhâddhi, bânnya' è masyarakat, karena ampon sudah terbiasa, makè haram nyangghu ta' haram. Polè, sapora, sapora, dhân ghulâ ngabâlâ, Ka', ghi. Kobhurân biyasana bâdâ kèjhing è attas. Napa ca'na rèng kanto kèjhing, sa? Maèsan. Hadirin, sapora, jhâ' ghulâ kandhâ' hokom rè, Ka'. Ghi, ma' lè onèng, ghi. Kobhurân èberri' maèsan nèka hokomma ta' ollè, haram. Sapora, sapora, sapora. Keluarga dhân ghulâ èberri' maèsan kabbhi padâ, Ka'. Jhâ' la tradisi. Tèngghi, Ka'. Ghulâ kèng kandhâ' hokom nèka. Dhâddhi padâ. Makè keluarga ghulâ èberri'i maèsan kèya padâ. Kèng ghulâ jhâ' rèng kandhâ' hokom nèka. Dhâddhi, kobhurân nèka, hadirin, mon èberri'i maèsan, nèka ta' ollè hokomma. Apa napa sebab? Tana kassa kan tana wakaf kassa. Tana wakaf ko', mon wakaf ca'na ghellâ' ding Allah. Sèra'a bhâi ko' ollè alako nèka, sèra'a bhâi ollè ngangghuy padâ bân masjid. Lah, ketika kobhurân nèka èbèrri'in maèsan, hadirin, maka tana nèka, pas, sè bâdâ maèsanna nèka, pas, ding sampèyan nèka, Ka', sampè' kiamat nèka ta' kèra kènèng li-ghuli nèka. Padahal nèka tanana tana umum, sèra'a bhâi ollè ngangghuy. Kèng mon èberri' maèsan, iyâ pas èkala' sampèyan sè maèsan nèka. Ta' kèra bâdâ orèng li-ngoli nèka, pas mu'abbad. Sementara kobhurân nèka, Ka', kobhurân nèka sanèka. Kobhurân nèka mon la ollè 5 taon, ollè 6 taon sè matè, diperkirakan mayyit la ancor, ollè kalè polè ghâbây kobhurân anyar ta' napa, Ka'. Kèng mon dhâggi' panèka lè pas mayyit tabungkol, pabâli polè, jhâ' terrossaghi. Kèng mon la ancor ollè ghâbây kobhurân anyar. Sehingga ka tana nèka sèra'a bhâi ollè ngangghuy, hadirin. Mangkana tana kobhurân nèka lo' kodhu bânnya', makè andi' nèng salokè'. Salokè' nèka cokop sadhisa. Anapa? Karna kobhurân laju sè la ollè 10 taon, bungkar polè, jhâ' la tana è dâlem, sè ghâbây kobhurân anyar. Kèng mon èberri'i kèjhing, ta' kèra èli-ghuli, makè sampè' bilâ nèka, hadirin. Pas ghi' bâdâ nyamana. Bapak Saduki bin Marzu'in. Nèng, oh, ajâ mor songay kita nih. Sapa sè bisa ali-nguli mon bâdâ nyamana Mang Saduki dâ' iyâ? Dhâddhi, ta' langkong, dân ghulâ kèng akandhâ hokom, makè keluarga dân ghulâ bâdâ èberri' kèjhing, hadirin. Kèng empon, Ka', sè marè èberri' kèjhing jhâ' bungkar, mon èbungkar acarok kanto jhung haraman polè. Terros lagghu', anapa, anapa? Conthongnga Holil sè apidato, tapa conthongnga Holil sè acapo'. Dhâddhi ghulâ kèng akandhâ hokom, jhâ' hokom parlo madâpa' ghulâ, ta' ènggi, Ka'? Dhâddhi, kobhurân artèna sanèka. Ding sampèyan kobhurân sè ghi' ta' èberri' kèjhing bâri'-bâri'. Kan terro kadhâng mèkkèr, "Iyâ, ta' èberri' kèjhing, mellas kobhurânna bapa'." Ampon, sayang ta' osa parèngè. Sè la bâdâ, ghi' tinggal jhâ' li-ghuli. Karna mon èli-ghuli dhâddhi fitnah nèka, hadirin, dhâggi'. Pas dhâddhi musibah, dhâddhi masalah nèka. Dhâddhi masalah. Kholil Yasin dhâggi' sè ajhâk acarok nèka. Dhâddhi, ghulâ kèng akandhâ hokom. Sè ghi' ta' èkèjhingè, iyâ sè ta' èkèjhingè. Lha, nèka sè bahaya mangkèn, sè ajhuwâl kèjhing bâji' ka ghulâ, hadirin. Sètan Kholil jâ' bahkan dâ' iyâ adâ' tang kèjhing ta' paju. Engkèn, engkèn, engkèn. Sanèka, Ka'. Masang kèjhing sè haram nèka bisa halal mon bâdâ alasanna. Napa? Mon ta' èberri' kèjhing kobhurânna bi' bârâkah pas èsalongkar mayyit anyar. Dhâddhi mayyit anyar nèka mon ta' èberri' kobhurân bi' bârâkah, lha nèka pas ollè berri' kèjhing, mon kèng tako' èsalongkar bârâkah. Mangkana sampèyan sè ajhuwâl kèjhing, ma' lè paju kèjhingnga, ngobu bârâkah pabânnya' sampèyan. Èngghi, pas paburu kobhurân dhâggi'. Dhâddhi dhâggi' orèng mellè, jhâ' ta' haram rè ollè mon kèng kobhurân bi' bârâkah sènè. Ghi, jhâ' la kan kodhu padâpa', Ka'. Pon, nèka sè biyasa terjadi è masyarakat. Napa polè, hadirin? Sè biyasa terjadi sè ta' èsaghâressa. Nabu' rebbhâ è attassa kobhurân. Rebbhâ sè bâdâ è attassa kobhurân nèka ta' ollè paèlang, Ka'. Ghi, Bu'? Napa? Kanapa nè sè marosak, Bu'? Ka kèjhingnga. Mon kèng èrao, mon kèng èrao kan ramong pagghun, ghi. Ta' sanèka, Bu', sè ta' ollè nèka mon rebbhâ nèka èkala' otabâ èpatè'è pas èrundhâp bi' sampèyan. Mon kèng rebbhâ nèka bi' sampèyan tolos pas èarè' ma' lè ta' tolos, kan pagghun nèka pagghun odi' rebbhâ nèka. Nèka ta' napa. Anapa mè' ta' ollè, hadirin? Rebbhâ sè bâdâ è attassa kobhurân nèka mè' ta' ollè li-ghuli. Dhâddhi mon arèng kessèna hol bhuju', sè èarèng kobhurân nèka pabersè kabbhi tako' bâdâ olar. Kèng mon sè bâdâ è attassa kobhurân jhâ' li-ghuli. Anapa? Karna rebbhâ nèka sè bâdâ è attassa kobhurân nèka maca tasbih ka Allah, maca istighfar ka Allah. Tasbihna rebbhâ bân istighfar ka'dinto amanfaat ka sè matè è alam kobhur nèka. Mangkana mon sampè' èkala' ca'èpon ulama fikih, tafwitun ala haddil mayyit, nèka maèlang kanyamanan sè abâli dâ' ka mayyit. Mangkana mon bâdâ kobhurân pas bâdâ rebbhâna è attassa, mon pas èdhâbu' bi' sampèyan èkala', nèka hokomma haram. Mon pas èpamatè, hokomma haram. Nyerembut kè. Ka arè co'-konco' ma' lè rapi ta' napa, kan pagghun bâdâ, pagghun odi' nèka. Jelas, ghi? Dhâddhi mon kèng èkala' nèka ta' ollè, Ka', ta' ollè nèka. Haram hokomma. Mon kèng èpabersè nèka ta' ollè. Mala ca'èpon ulama, mon sampèyan andi' kobhurân, pas kobhurânna ka'dinto, hadirin, tadâ' bu-tombu'ânna, nèka tamennè. Mangkana rèng lambâ' orèng kona mon nyalasè, kapan marè nyalasè, kapan molèya, mothèk kaju pas ètaccekkaghi è arona kobhurân sanèka. Nèka bâdâ hadis, ya. Kanjeng Nabi nèka lambâ' mènta pappana korma ètaccekkaghi. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Sè bâdâ è alam kobhur sè èsèksa, èparèngan salama sè ètaccekkaghi nèka ghi' odi', salama ghi' ta' matè. Gara-gara nèka maca tasbih ka Allah. Mangkana mon pas èdhâbu rebbhâ, sè maca tasbih nèka ambu, hadirin. Mangkana sè è alam kobhur sè èsèksa, èsèksa polè. Sè nyèksa, nyèksa polè. Dhâddhi, mon sè è attas kobhurân jhâ' li-ghuli. Mon èrèngnga, ta' napa tako' bâdâ olar pabersè. Mon sè attas kobhurân, jhâ' li-ghuli. Mala mon kobhurânna kalowargana sampèyan pas tadâ' bu-tombu'na, Ka', tamennè bâng-kembhângan, lang-lalangan, bâ'-rebbhâ'ân. Kèng jhâ' jâ-rajâ ghi' pas ètamennè nyèyor. Ma' lè cè' rajâna istighfar tang embu' bi' ko'. Pas ètamennè nyèyor, dinang jhâti, dinang kurmès. Alhamdulillah. Errek kobhurânna. Jelas, jelas, ghi? Jelas. Dhâddhi, anèka, hadirin, nèka lem syariat sè hokomma haram. Sè biyasa terjadi è masyarakat, aroko' è masjid, masangè maèsan kobhurân, terros nabu' rebbhâ. Nèka bânnya' terjadi nèka è masyarakat. Mangkana dhân kaulâ parlo madâpa'. Cè'èpon ghi' bhuru sapora, Ka'. Dhân kaulâ bânnè niyat nyala'aghi è kanto sè masang maèsan. Kalowarga kaulâ èberri' maèsan kèya padâ, Ka'. Jhâ' lè tradisi nèka, ghi. Artèna sè ghi' ta' èberri' makè terros ta' èberri', yâ saè, sanèka lho. Sanèka. Ghi, jhâ' li-ghuli, dhâggi' pas ètas-tas kabbhi maèsan ghi' sampèyan. Dhâddhi fitnah, Ka'. Arok-carok dhâggi', budhu nèka. Khilaful 'adah 'adawah. Abhidhâi kabiyasaan nèka dhâddhi parmosowan. Tinggal ghulâ kèng madâpa' ma' lè onèng hokomma. Tor kadhâng bi' masyarakat sè èkamoso bânnè nèka sè èkatokar. Bhârâng urusan sè ta' wajib sè èkatokar. Ngosonga mayyit, ghi' atokar ghâllu. Cèthak kaadâ', soko kaadâ'. Cèthak kaadâ', enjâ' soko kaadâ'. Pabu pas atokar. Padâ, Ka', mon nèka lo' napa. Cèthak kaadâ' padâ, bâlik soko kaadâ' padâ. Sè pentèng jhâ' pajhâlân manjheng mayyiddhâ dâ' iyâ, Ka'. Engko' kèng urusan cèthak kaadâ' soko kaadâ' jâ lo' apa-apa, Ka'. Lo' apa-apa, èngghi ta' napa. Nèka coma masalah afdholiyah, keutamaan. Sè palèng utama, cèthak pakaadâ'. Sè palèng utama, soko èpakaadâ', ta' napa, hadirin. Jelas? Ngater mayyit polè. Kan sè biyasa è kanto nèka orèng mayyit kaadâ', orèng noro' bunte', ta' èngghi? Padâ bânnè compo' ghulâ persis nèka. Sè lebbi utama, kadhi napa? Sè lebbi utama orèng ngamangkat kaadâ' mayyit dhi budi. Nèka sè lebbi utama. Kèng mayyit èsabâ' dâ'-adâ' orèngnga bâdâ è budina, ta' napa, Ka'. Enten, nèka coma masalah keutamaan. Dhâddhi lo' sampè' urusan haram padâ bân mayyit ghi' buru soko apa cèthak. Nèka ta' parlo èbahas padâ. Mayyit kaadâ' padâ. Kèng sè palèng utama orèng kaadâ' mayyit dhi budi. Nèka nyamana ngater mayyit. Mon mayyit kaadâ' orèngnga noro' bunte' nèka nyamana rèng matè ngater rèng odi' dâ' iyâ. Iyâ, karo kèng nyamana sè laèn, yâ, enten lo' napa. Ta' osa, ta' osa, Om. Makè è Bhângkalan padâ sanèka, padâ makè compo'. Nyalase. Nèka sè lebbi utama, dhep bârâ' napa dhep tèmor? Dhep tèmor. Dhep tèmor, Bu. Bânnè dhep bârâ'. Tapè adhep bârâ' ta' napa, berarti bin nisbat ngadhep kiblat. Mè' adhep bârâ', lè ngadhep kiblat, kè. Ta' napa. Nèka coma masalah keutamaan, sè palèng utama dhep tèmor. Mè' adhep tèmor, mayyit nèka aolo dâjâ, mèrèng ka bârâ'. Dhâddhi mon sampèyan neng è bârâ' ngadhep tèmor, dhep-adhebbhân secara bhâdhân bân mayyit. Mon sampèyan neng è tèmor adhep bârâ', nèka nyamana aberjamaah. Sè adâ'ân dhep bârâ', è budina dhep bârâ' kèya. Sanèka. Kèng ta' napa, adhep lao' ta' apa-apa, Bu. Adhep dâjâ ta' apa-apa, sè ta' ollè nèka mon toju' ka kobhurân nèka ta' ollè. Alèngka ka kobhurân nèka ta' ollè. Kecuali kèng kobhurânna rapet, mon ta' alèngka, ta' dâpa' ka kobhurânna kalowarghâna sampèyan ta' napa. Kèng mon bâdâ la'-sella'an, jhâ' lèngkaè, haram hokomma, hadirin. Manossa nèka, hokom matèna nèka padâ bân odhi'. "Walaqad karramna bani Adam." Èmolja'aghi bi' Allah. Sampè' bhâthângnga manossa nèka ta' najjhis, Ka'. Bhâthângnga hèwan nèka najjhis kabbhi, Ka'. Karo bhâthângnga manossa sè ta' najjhis, pagghun soccè. Èngghi. Bhâthângnga hèwan nèka najjhis kabbhi. Bhâthângnga sapè, nah, najjhis. Wah, sè ngèkakan rowa ghu bhâthang kan èbelli ro, Ka'. Sè koca' bhâthang jâ matè ta' èbelli rowa. Ca'na rèng Bhângkalan matè bhângka. Èngghi, nèka istilah polè nèka, tako' adâ' è kanto nèka. Dhâddhi Bhângkalan nèka mon ta' èbelli pas matè, kassa nyamana matè bhângka jâ èpon. È kanto napa nyamana? Matè tompes. Arèya ko' tako' sè molè arèya. Matè tompes. Èngghi Bhângkalan koca' mon, anu jâ matè bhângka jâ. Mon koca' matè bhângka berarti ta' ècapo' belli. Sedekah. Pon, saka'dinto, Ka'. 2 jam, Bu. Iyâ, mon 2 jhâm naghi nonjhâng du kalè ghulâ, Bu. Payu onjhângnga sakalè, yâ. Langsung du'a, ghi. Èngghi, ghulâ nèka, Bu, bân arè sè ghulâ nèka berangkat ghellâ' kol pagi, Bu, pokol 7.30. Langsung ka daerah Galis, tèmorra Galis Bhângkalan. Bâdâ dhuhurra, ngallè ka Rampènang. Bâdâ asarra, ngallè ka Bhirâ. Bâdâ maghribbhâ, kanto. Marè dâri kanto ghulâ ghi' ngallèya ka Paragâ'ân marèna, Bu. Paragâ'ân. Bâh, bâdâ sè atanya, Paragâ'ân lao' dâjâ, Paragâ'ân attas, Paragâ'ân bâbâ, dhâddhi. Marè dâri Paragâ'ân, bâh, ghi' ka Parènduwân ghulâ, Bu. Andi' pangajiân, anu, marèna. Kèng ghi' ta' ètelpon orèngnga. Bângak ghi' adâ' ngobung ghi' nèng telpon ta' èangka', yâ entar ka Paragâ'ân ghulâ langsung. Lakèna sapa rè, Bu? Mè' langsung ngartè pan Paragâ'ân. Hahaha, èko. Onèng ka Paragâ'ân, Ka'. Hah? Pon, saka'dinto. Sè bâdâ pa' sanaos sambi aghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaat. Èngghi, Ka'? Nyo'on sapora, upama sè bâdâ pa' kasampèyan aromasa ta' cocok, ghulâ niyat kèng madâpa'a hokom. Ghi? Dhâddhi, masalah urusan anu polè, Bu, pong tèmona enga', boneka polè. Ta' ollè è roma nèka bâdâ boneka, ghi? Ollè bâdâ boneka nèka sè penting è roma nèka bâdâ na'-kana' kènè' binè'. Maèna sè ana' ngampèyan sè binè' nèka ollè. Mè' ollè, litarbiyah. Polana mon binè' nèka ghu'-lagghu' bhâkal ngembhân ana', dhâddhi latihan molaè ghi' kènè' la dâ' iyâ. Ya kan latihan, Bu, kan sampèyan dâ' iyâ mon nyonya. Jhâ' tor kadhâng molaè tok-kantok sèng malem ro lopot, èlongnga sè èsosoè dâ' iyâ. Adâ' èlongnga pèrcat dhinganang. Polana ambu sè nangès èsabâ', mè' nangès mon èlongnga sompet. Dhâddhi, patung nèka ta' ollè, Ka'. È lem roma nèka patung nèka ta' ollè. Boneka nèka maso' patung, ghi? Oh, boneka nèka ta' ollè, termasuk patung. Bânnè karo kèng boneka, tènga-tènga kunci bot-robotan nèka, nèka hokomma patung ghi, hadirin. Dhâddhi wajib parosak. Nèka secara hukum. Karena bâdâ hadis, "Innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala surun." Malaikat ta' kèra maso' ka roma kalau di rumah itu ada dua hal. Yang pertama, rumah itu ada pati'nya. Iya, ada pati'nya. Yang nomor dua, ada gambarnya. Mon roma bâdâ patè' ta' èmaso'è malaèkat. Pas ngoca' rèng bhâjâng. Mon dâ' iyâ kana' mayu ngobu patè', malaèkat maot lè ta' entar èko. Sè ta' maso' malaèkat rohmah. Mon ka malaèkat maot, apana polè orèng, patè' èngghi èpatè'è sakalè bi' malaèkat. Dhâddhi, polana koca' bâdâ patè', patè' èmaso'è malaèkat. Mangkè patè' èngghi èpatè'è bi' malaèkat, apana polè karo sè andi' patè' sè nèka. Dhâddhi, mon malaèkat maot, adâ' paccowan, Ka', adâ' ta' bisa ta' nèngaposè mon malaèkat èttong nèka. Adâ' lo' bisa. Wala surun, ghâmbhâr, ta' ollè roma nèka bâdâ ghâmbhâr. Makana dâri golongan-golongan Wahabi ta' ollè roma nèka bâdâ ghâmbhârrâ kèyaè, bâdâ ghâmbhârrâ sampèyan, ta' ollè bâdâ tu-foto. Ca'èpon ulama ahli sunnah wal jamaah, ghâmbhâr sè ta' ollè nèka surun lahu dhillun, ghâmbhâr sè bâdâ jâng-bâjânganna. Patung. Dhâddhi mon ghâmbhârrâ kèyaè, ghâmbhârrâ ta' napa, mon ghâmbhâr kassa' lo' napa. Sanèka lè. Dhâddhi hadis ghâmbhâr nèka surun lahu dhillun. Ghâmbhâr sè bâdâ jâng-bâjânganna patung, boneka, bonekana hèwan. Makè boneka, mon bonekana bhungkana jhâtè lo' pa-apa. La pas loros dâ' apa rè? Bhungkana jhâtè lo' pa-apa. Kèng mon hèwan hadirin, ka'dinto ta' ollè. Pon, saka'dinto, ngèrèng tutup kalabân du'a, mandhâr barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى. Alhamdulillah, kol 8 la marè, ya, Bu, bisa istirahat. Ghi' nyapo' sinetron sampèyan. Akhiran. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.